Türkmenistan'da galıp prezident sayılıları geçirilen. Gelen adam prezidentligi münasip adam del, tayar del, inni kakası onu şol on yerine barıp, ol yetişmedik yerine e, barıp Ol haqda biz yenide ay deriz. millet neyem bu yağdaydı. Şimdi biz bunu beytirib koysak bu olmuyor. Siz sinir diyansanız, bi umum dünyada bolup geçen meseleleri, şol kararlıkta bir e, katı e, e, ullokan çatnaçıkların neticesinde köp devletleri, köp yurtları tesiri var ya şu dağıtlan, emmedi. Geopolitik siyasatın tesiri var ya. Şon üçün bizem şol taraftan tayar olmalı, sebebi harbi gücülancı edaraları Ol betonna koydu olorun aylarını veriya, jaylarını veriya, garaz mun bar <laughs> arkasını tutsak sol el tüpönglü adamlar. El tüpönglü adamları çıkardan milleten tüpön alar. Topalar. Eline düşen zadalar, daşalar. Beytirip sen bizi saklamarsan haramda. Düşündün mi? Yani millet bolup biz nebracık özümüz kıymınlamalıyız. bu zatları bu koyup ay bol yalay deyip kaldan bula rana oğlunu e, koydu e, artanam öyür bir, bir bi, bi, var. Yani on yer ne var ha? E, Yeşen dadıran sikin alar ol. Türkmen sana beytirip yok. sen yok mu roman mı sürmürsün? Mü, millettir. milletle oyun etmeyin. En bilen sana yapsan adamam yok. Ol yöne bir gün gelip üstüne baran adamlar yöne kâbir olunur. Hoğlu ay barmalı etme. Baran adamlar ana 20 yıl geçti. Şu kanat birem. Sünkün ömberen atlar. İnni yanlışma hakkımı yok. Kör hasasını bırallırlar. Hemme taraplayın tarap Awo şotayda bir e, niri bir özü köp pikirli adamlar bolsa, şular öz arasyna jemlenip konstitusion hakymyny talap etmäge doly hukugymyz bar. Sazan yodu, yodu, atlanan